O lea se i tātou whanangolongo, nisi o awhionga pa ia le atua. Ia ole le aso le nei, ia ua au mai eile manatu au tu, ia funga mai le toafa. O lea au le whao ngā ina le tusi whaita waso leo la atu e whaile la unga le mātou whaiwhiau. O lea o lea tātou whalongolongo i upu atu sia mai le tusia Isaia lona matau pue tolu sifurma le 5 o te whaita wina le foi mua ma le foi pue lua. Ia whafafonga maia ia fionga pa ia le atua. E oli ona o i lātou le vao lafulafua ma le nuuna umati. E fia le toafa ma fua mai e pe o le aute. E fua tele mai lava ia. E fia foi ma le fia tele ma le alanga. E watu iai le la le leo le panona. Ma le matango fia o karamelu ma sarona. Lātou te vava ai i le pupula o le alii. O le matango fia o lo tātou o tua. Nai upuia o te fia whao ngai whai ai. Se manatu mo i tātou i le neifo i Taeao. O le manatu au e pei ona iai. O le manatu au tū. Ia funga mai le toafa. Ia funga mai le toafa. Na o whaitau atu loe le manatu lea. O soloma lo mawhawhau le tusi lea Isaia. Wa o le tusi lea le sau sao ai a upuia. Ia funga mai le toafa ma fua tele mai e pe o le aute. Ai tanto wiloa le ai le funga se toafa. Ile ai foi se li pote o sau se tala o le ea. O lea ua poto mai le lalo langi e mori mau le toafa le Afrika le ua funga mai. E le se mea whapena. Ale mea ia tātou wiloa. O upu man nei na perfeta na ele perfeta o Isaia. O upu e whaatatau tangata. Le anga o le wha moe le o le wha ua lofa le ali o tangata. Ai, e tā ua fo ilo tātou wiloa. Pe ai se ana o Isaia ina. Vavalo mai nei ipu mana ia. Ava ai inai vaenga nei luma atu le tusi se pe o mata upu e luas furma fa. E matu ia upu na ta uai. E ta uai o le a fa malo lo uifo le fa masinonga le tua na te fa ata ape na te fa o le lalolangi o le ali ma au na o le nuu ma o si taulanga o tangata umalava o upu e mongea ai o te tino. O te whaalongo atu awa. Tu ama mafa nei upu o perfeta na ele perfeta o Isaia. O mai le mata upu e luas fulma lima na e whaolinga mai. Ua tau tala le perfeta Isaia peise i o se fale teu o loa o loo teu ai le tamao a inga o le atua. E whaanganga mo tangata. Ia o le teimi lea na perfeta na ia. Isaia o le vai teimi o. O le tupo Ezekia, le ai ani fale o loa o Ezekia nei nā teimi. O le mea le e loa ai. Ua vaai ma ave ma mao le perofetanga a Isaia. Perofeta mai ai mea o le atutupu pe a o mai le Mesia. E oli ona o ilatou le vao lafulafua. Oi le vao lafulafua ma le nuuna mati. Oi. A oi la to ia ole a oli ele va la fua ma le nu no mati. Le va la fua ma le nu no mati. Tangata la to te fia maua le tala i le ola. Le tala ia ke riso. Ile itai taina i loe isa ia pe se me fa pe tupu ale o ngana ai.
E oli ona o i lātou, ai lātou. E ole manatu au te tele. Ole manatu laua lunga foi, ole manatu laua ngalo lea. Ole au whainga luenga ole tala le lei. Ole au whainga luenga Yesu le na i turi, o e tala i atu. Ma ia fua mai ni fua. Pai tau le tusi o ngā luenga. Lo tusi ai upu le matu iao le amatanga o sa wao saulo. Mapu ngā tā mai. Pea saulo le faa. Fale pui mai au kerisiano. Ona ta apelea. Ona alu leo Filipo alu tamaseko. Le teimi na faa longo ai tangata tamaseko i le upu. Ma le tala i a keriso. Matua ai longa lo la tau fia. E longa le faa ngai e tia. I la tau la ia o le nuu na umati. E funga mai. Ma fua tele mai e pe o le aute. O le auta la ila. E ia e la vea ai ma tātou. Tātou tangata ia wa tusi mai ia le perfeta Isaia. Le o tātou whaalongo iai wa o whaalongo iai nā fwoi wa e whaafonga mai. Wa feta lai mai le tua ia i tātou ea lei upu nei. E oli ona o outou. Le vao lafua ma le nuu nau mati. Ai ao ina latou oli ona funga mai lea. Ma fua tele mai. Na fai tau ai le fatu pese. Ona fatu leo le pese le tangata e pelu. E fia le nuu uma, o le nuu atoa uma. A wala atou te wha tali e wha masina tonu mai le atua i tangata. La tātou tapo, inga mana tātou fina watu i le nei fo i Taeao le olua ia sa o le nei vai sa. O le fe au le mo i tātou. Ia fia. Ia fia tangata o lo fia maua le tala o le ola. Ona o sa tā fe au. O sa tā mea e fai. I titi pe tele. Da te fai e le suafo o le li. O le upu whamawina ke riso. E le mau lona taui. E fia. Ona o i lātou. Le vao lafu a. Ma le nuu nau mati. Tumu a tātou le whailonga tangata. Tātou te whai ane a mea o ai le lei, a o ai le anga. Tātou te iloa foi le whainga e whai ei tangata e whaale ano tele mai i la tātou whe au. Ma whaale lango mai. Ai le iloa po o le vao lafu hale nā le tau tala i ma perfeta nei Isaia. E lopo le toafa le na ao na li liu mai ma fua mai. E fua tele mai i peo le aute. Tātou whamasino i tātou ia i tātou lava. Aua ne i wha malo wifo le whamasinonga i le langi. Ona o so tātou to ese mai yanlo ke viso wa uma ona fo fola i o tātou luma. Aua lava. Nei whamasino ina i tātou e le toa sāma mafa o le ri. E a whai tātou te o ese ai i le tūtau anga vale po le tūtau matau. A ia whai mo i tātou. Le o loa le ana ai ai Isaia. Le whaula inga o loa o le alofa tū no le atua. O lo teu whaanganga mo i lātou nā. Tātou te talo. Leo tātou tāpua i atu i le atua i le nei Taeao. O na tali atu ai leo Yesu. Wau tau se lava. Ina wau tau lei loa upu a tusi. Whamanuia mai ala ua fio le antua le tamā sili ese.
Le tapua inga a whaia nei I le nei Taeao. E alai lou nganga e ngalue ina o mātou tangata. E tāpena ina le Sapati pa ia o la wafia. Na ia ala usu I tapua inga ma wha moe moenga o le nei asu. I le antoanga o la wafia o e alai lou nganga. Ia vi ia la wafia o I le nei tapua inga. I le taulanga osi au tangata I le nei Taeao. Nei se iau o I le whamavau. I lo suafa Yesu ke riso lo mātou ali I malo mātou whaola. Wala tuai la mātou tatalo. Amen. O le whaitawina o fionga pa ia lo tātou wali. O le tusi filfilia o le nei Taeao o mo mai le tusi le au leo leo. Mātai o ilo na mta upe luas ful malilua. Alona whai upe luas ful malitolu e whangata mai le tolu ful malitolu au te whaitawina. Whawhanga maia il whetalai mai o lo tātou alii. E alai ana fionga pa ia whaitau ma whaalongolongo iai. O le aso o mai ai a te ia sa tukai o e ta ofi, e le aise toitu. O lātou fasili mai a te ia o whape mai lea o a oe, o whai mai mose. A whai e oti se tasi e le aisa na whanau, ia whailana wā mā wā lona uso, ia tupu aise ngafa mō lona uso. Sa ia te mātou la uso I tō fitu, na whai a wale ulu matua, o oti foi oia. E le ai foi sana whanau, o lea na tu ina tuaila na wā mā lona uso. Na whapea foi o lona lua, ma lona tolu, o lava I le tō fitu. Ai mulia I oti le whawhine, o le nei, a oi le tōtu, o ai so lantou o le tō fitu e whai mana le awa. A wana whai awa umai. Na tali atu ai leo Yesu. Wau tau se lava. Ina wau tau le loa upo o tusi. Male mana o le atua. Wa ao o le tōtu lantou te le whai awa pe no futane. E lantou te whapei o a ngelu o le langi. Au le tōtu mai o e woti, tau te lei whaitau ai ea ia fionga le antua ia te outou. Ua whapea mai, o au nei o le antua o Aperamo, o le atua foi o Isaako, o le atua foi o Iakopo. O le antua, e lese antua ia o e woti, a o e ola. O whalongo ele motu o tangata, na lātou tau whai ofo ai lea I lana o onga. Whamanuia mai le antua il whaitawina o ana fiong pa ia. E tu maupe ia te ia lo na lava vi inga. Nei se iau o ili whaavavau lava. Amen. Sina upu e taitai nei tāntou le nei Taeao. E ala I le launga I le suafa mamalo le antua al tama le alo ma le nganga sa. Amen. O maole matua o le launga le tusi sa au whaitawina. Mātai o ilona mtau poe luas ful malilua. Au filfilia il whai poe luas ful maliva. O Natalia tuai leo Yesu. Ua utau se lava. Ina ua utau le loa upo tusi. Male mana o le atua. O le manatu au tu o le launga au mai ai le. Tusi le au leo leo mo le nei aso. Ia sao le fisili. Ia sao le fisili. Ask the right question.
Ai pēna whawhawhonga I le matua. Ua o tau se lava. O le tali manino Iesu. I le fesili a le au santu kaiu. E Paula o se mata upu wa mawhaia io na au tasi santu kaiu o mawharasaio. O le mata upu e winga. I le lamatia o le soifua o Iesu ma le saili o se whanoi ma se mafuaanga. E mawhaia io na molia. A santu kaiu ma wharasaio e le whiarwhani. O nei ese le vaenga wharasaio ma le lantou mata whaioi. E ese fo le mata whaioi a santu kaiu ia. A i lantou wata ua santu kaiu. O leisi le vaenga. I le vai ina o le sauwhainga I utaia. E le nganta I le malo ma le antunuu. A o le lotu I utaia. Whamai o le vaenga o pito sili lea na toa iti. A le vaenga o pito sili fo I lea na malosi I te tonu o vaenga uma. E peo wharasaio si taulanga o le autu si upu maisi. E au fia I mawhaipule. O I lantou ia e le talitonu. E iai seisi malosi I tu atu nai lo le malosi whale tanganta ma le ola whale tanganta. Se malosi anga peo na talitonu ai wharasaio ma Israelu po I utaia antoa. E iai le antua. E iai mea mamana ma mea lilo. E iai mea ta uanganga o angelu. Ai finau le wali ia wharasaio. E le aise tua. E le aifo ni mea ta uanganga. E le ai ni mea ta uani angelu. Lea na laiona o mai malolato talitonunga fo I lea. A whaia le aise mea I tu ato le ola o loo tātou I ai le ola whaitangata. E le aila sa mea ta o se toi tu. Le la utau nuu mai a Iesu. Ma mai e lui po le ase tali a Iesu e avantu ia I lantou. Le na laina whaila lantou fesili lea. Ali Iesu. A whaila I ai le toi tu. A fo e le tu la fono a Mose. A wote ele I mausa whanau I lo uto lua lea. Na pasi leo lo to lua e fai ma va lo usu. Le ana laina faila la to fa te inga o le auso to fitu ai tu fa solo ai le ava le matua se ia maua se tama se maua se fa na o so o ngafa ai peita iane ina ua feoti uma le auso lea o ti mal fa fine le se fa na a faila I le to tu I la to ni. O aila la fai mai ia le avale. Mua. Whamai Yesu. E se lau tau fesili e le sa. O te iloa tau te le talitonu se menta o se toi tu. E mafua mai tau te le talitonu se ola I tu atu. O le ola le nei. E mafua mai ona tau te le talitonu e iai se atua, iai se anganga, iai se angelu. O le se mua le na. O le se lona lua. O lau tau fesili e whaavae mai ona o tau o tanganta e le talitonu. O tau e leo ni tanganta e talitonu. Lona tolu. E anga o le tau te fesili wha santu kai o I mea le atua. Tau te leo fesili wha tangata o le atua. E te sau ma le mawhauwhaunga ma le poto le anta mai wha santu kai o le anta mai wha tangata e lui ai mea lilo a le atua. O le ana leo le se o lau tau fesili
Dala leo le sa o lau tau fesili, e winga i le toe tū, i tua atu o le oti. Maua le lea Yesu le awali ia. Maua le lea Yesu, a waile mawhai o na tupu se mea whapea. O le sau o le tangata le talitonu, lui le tangata talitonu, e le mawhai foina, e matua whai foi fina o le aluatu o le tangata talitonu, lui le tangata le talitonu. Ai a olo na whesopo a i mea, o ila ali i le tali manino le li whaola i le vanu no foai, i le maa losi wha le atua, le poto wha le atua, ma le loa o le tangata le talitonu. Sa sili ai, to i te whapea tu Yesu, e saolau tau fisili. Pēna whapea tau te o mai, e ave ese tau sei ma tau tuinga, ma tau maualunga na iai, no tau ata mai na iai whasatu kaio. A wā, e le palua whasatu kaio, mea lilo a le atua. Au te lor whawhita au li tele fo i lea leina le sao ale fesili a le isi tanganta. Le anga a o na alu i le atua, e alu e fesili whawhaife au, e alu e fesili whati a kono, e alu fesili whaamatai, e alu fesili whatangata maualunga o le malo, e alu fesili whatangata poto whapolo fesa whafomai, e alu fesili whaamasa whati keri. O le mele a leona le sa o le fesili a le isi tangata e whai a so uma. Leo sa uni le nei Taeao e oi lotu Samoa. E te le alu ma le mawhauwhaunga na ia te ui. A e te alu e te fesili le atua tātou te o e fesili le atua. E le fesili sa o le tangata e le iloa se mea. O le tangata ua tali tonu e sili atu le poto le atua. E sili atu le ata mai o le atua i a te ia. A wā a o ne whaatusa le ata mai ma le poto ma le iloa whaasatu kai o whaatanganta. I le ata mai o le atua. O na whailea le atua o le whai unga pe o le upo Yesu. Le whaamasinonga lea. Whamai Yesu e se. Ma e te leo o ai se toi tū. E te leo o i se manuia i le tu a inga mawhauwhaunga lea. Ma le tu a inga fesili lea. Te lor fe au le mo tātou le nei Taeao. Whawhena i loa wa sao lau fesili. O le fesili te fesili ai le atua ma o fesili ai. Ia awana i sau mai se loto e palapala. Sau mai se loto e wha maualunga. Awana i sau mai se loto wha sau sili wha peo o ai. Al fesili ala tangata e fia i loa mo i le atua. E ave ese mea uma e se iutu. E le atua lona loto. I le tali sao o le fesili sao. Le melena leina o mai ala wali ia whaasātauro Yesu. Leanga wo so whai le tali a Yesu. Wo so whai le sao a le atua. Le fesili se sele o mai a malatou. Lenai wa Yesu le santauro ai peita ia le ingantai. Tanu mia. Ana toi tu manu malo e whaamaonia e le fesili le lau sa tu kaio. Ma le tali tonunga lau sa tu kaio. Pe Yesu toi tu. A leo lu matua leo le toi tu. Vai aso e tolu e toi tu manu malo mai. E sauni fie ta po inga le nei Taeao Sapati pa ia o le li. Ta la pui o manu malu tātou wō ma le fesili sao i le atua. E sao le fesili pe au na sao le loto. E alu atu ma le loto e le sao. O na tali mai leo le atua le Taeao nei la e sua tu ai mafio atu. E se sela walu atu na e te alu atu ai. Ai e wha sao le atua, wha sao tātou loto. Na moni leo mea uma tātou te whaia. Ono Yesu. Amen. Lau tātou pe pese lua se lau lima wha.
Thank you.